Tere õhtust! Käes on teisipäev, 12. september ja eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänased põhiteemad. Tallinna linnavolikogu kolme oppositsiooni erakonna ettepanek avaldada umbusaldus Tallinna linnapeale Mihhail Kõlvartile ei kogunud täna piisavalt poolt hääli. 79 liikmest toetas umbusaldust 15 linnavolinikku. Suvel sündinud nelikud said Tallinna raekojas kätte nimetunnistused. Umbusalduse avaldamine Tallinna linna peale kukkus täna läbi, sest kolme oppositsiooni erakonna ettepanek avaldada umbusaldust ei kogunud piisavalt poolthääli. Umbusalduse algatasid Reformierakonna, Isamaa ja Eesti 200 fraktsioonid. Kolm erakonda heidavad linna peale ette liikluskaose tekitamist. Selleks, et umbusaldus leiaks toetust, on vaja vähemalt 40 linnavolikogu liikme poolt häält. Umbusaldus avaldus kukkus läbi, sest volikogu 79 liikmest toetas seda vaid 15 linnavolinikku. Tallinna linnavolikogu Isamaa fraktsiooni hinnangul näitab täna varahommikuks kokkukutsutud erakorraline istung, et Tallinna volikogu üritatakse viia ajast tagasi Savisaare aega, et teha kõik võimalik, et oppositsiooni tasal ülitada. Tallinna volikogus ei ole tipp-poliitikud, need on rahva poolt valitud linnaesindajad, kellel on paljudel nii-öelda päris töö, mida nad teevad seal kõrvalt ja neile ei ole hommikul võimalik 8.30 kohale tulla. Ja see Savisaare vitsutaja video ongi konkreetselt see praktiku võeti kasutus selleks, et need umbusaldused avaldused saaks võimalikult vähe tähelepanu, et nad oleks oppositsioonil ebamugavad ja linnahüüd saaks kriitikat ignoreerida. Linnapea juhtis aga tähelepanu, et rahapuuduses riik tõmbas teedeehitusest rahad välja. Teedeehitusettevõtted panevad tehased müüki, ohus on kuni paar tuhat töökohta. Mina saan öelda, et mina olen paberitega asfalteerija. Tallinna teede remondiehitus valitsuse tööline aastal 1986. Ma olen nende asjadega kursis ja tegelikult läbi sõrmede vaatamine ja arrogantne suhtumine teede siis ehituse suhtes. Et lihtsustatud näide, kui meil Tallinnas on 60 objekti, mis vajasid remonti, aga see inimvõimekus on 15 objekti, on kraabitud kõik lahti ja et küll see 15 jõuavad siis tehtud mingi hetk, aga sellest maht on nelikord suurem. Me arendame linnaruumi, see annab ka tööd ettevõtlusele ja see omakorda tähendab töökohti. Siin peab olema laiem nägemus. Jah, on ka teine asja pool, et praegu kannatab Tallinna ettevõtlus, et tõepoolest ettevõtted, mis on seotud linnaruumiliselt teeehitusega, praegu kaotavad kliente, aga praktika näitab, et kui on uus linnaruum loodud ja Vanakalamaja täna uus kontseptsioon seda praegu ka tõestab, siis inimesi ja kliente tuleb juurde. 1. juulist läks riik tagasi haiguspäevade vana hüvituskorra juurde, mis tähendab, et inimestele makstakse nüüd hüvitist 4. haiguspäevast. Rahakotti jääb aga seetõttu vähem raha ning suureneda võib ka haigena töölkäimise risk. Töötaja kaotab vana süsteemi juurde tagasipöördumisega 3 päeva raha. Abilinnapea Bettina Peskina leiab, kui inimene käib tööl ning maksab makse, võiks ikkagi suuremat hüvitist loota. Kui ta jääb haigeks, siis tal on sotsiaalsed garantiid, mitte nii, et kui ta haigeks jääb, siis ta on üksi selle probleemiga ja peab valima, kas ta paneb oma lastele toitu lauale või ta jääb koju ja tegeleb oma tervisega. Vana süsteemi juurde tagasi pöördumisega suureneb haigena töölemineku risk. Viroloog Irja Lutsar tõdeb, et töövõimetuslehtede süsteem vajaks korrastamist. Eeskuju tasub võtta riikidest, kus inimestel on ette nähtud tasustatud tervisepäevad. Neid saab kasutada tõbede korral. Kui tal on just kergemad haigused, köhad, nohud või väänab või jala välja, kus paar päeva võib-olla on raske tööle minna, aga edasi juba saab hakkama, et see on nagu inimese vastutus, kuidas ta seda 7 päeva kasutab. Täna juba väga paljud tööandjad rakendavad tervisepäevi. Inimesed kasutavad neid ja selles mõttes võib öelda, et me oleme juba poolel teel Suurbritannia süsteemi poole. Peredes on iga euro arvel. Halvemas seisus on need, kes ei saa kaugtööd teha ning peavad olema pidevalt tööpostil.
Need samad, kes tööstuses töötavad või kas või alati toodud näide Maxima kassapidaja, ei saa ju kodus Maxima kassapidaja olla, nii et inimene ja selles mõttes küll kaotab rahas, see on õige. Praegu ikkagi meie elatustase on veel selline, et inimesed peavad nüüd vaatama, palju seda raha seal rahakotis on ja käivad nüüd taas tihti haigena tööl. Ametühingud on tuleviku suhtes optimistlikud ning leiavad, et ükskord paraneb ka riigieelarve seisukord. Haigeks ei tohi enam jääda, kas või tõbisena tööle. Muidu kaotad sissetulekus. Tervisekassas loetakse kiivalt raha. Tallinna linn on digitaliseerimises maailma mastaabis esimeste seas. See tähendab, et aina rohkem kasutatakse ka linna igapäevatöös digilahendusi. Üks neist on digikaksik, mis aitab nii asjaajamist kiirendada kui ka ametnikel otsuseid vastu võtta. Digitaliseerimisest räägitakse viimastel aastatel palju. Digitaalne maailm aitab näiteks paremini ehitada. Arhitektid kasutavad BIM-mudelit, mis koondab kõik võimaliku infohoone valmimise käigus digitaalselt ühte kohta kokku. Räägime põhiliselt praegu viiest valdkonnast, mille arendusele me panustame, on planeerimisvaldkond, siis on energeetikavaldkond, siis on linna hoonete haldus, projekteerimine, ehitamine. Ent digikaksiku kasutusvõimalusi on tõesti mitmeid, kas või näiteks teeaukudest ülevaate saamisel. On võimalik ka tegelikult sõita terve linn läbi ühe autoga, mis siis ütleme niimoodi sensoritega kaardistab selle teekatte seisundi ära. Selle saab panna mudelisse ja seda saab seal digikaksiku peale vaadata, et kui sügavad need augud on, kui ohtlikud need on ja siis vastavalt sellele teha renoveerimise plaani. Tallinna kaasamiskeskuses saab iga üks digitaalse kaksikuga tutvuda. Mida me veel näiteks oleme ära digitaliseerinud või digitaliseerimas, on mitmed avalikud prügikastid, et näha, kus on kasutatavus, kus ei ole kasutatavus ja näiteks viia jäätmekäitlus, mitte enam rutiinipõhisele teenindamisele, aga siis juba ka vajaduspõhisele teenindamisele. Digitaliseerimine käib praegu just kui mererannas. Tahaks nagu kaugemale minna, aga vesi tuleb vastu. Ehk teisi sõnu, digitaliseerimine peab käima käsikäes seadusandluse ja tehniliste lahendustega. Kui neist midagi jääb maha, on töö ja elu hõlbustamine takistatud. Mustamäe huvikooli uus hoone on pärast uuendustöid valmis saanud. Huvikoolis tegutseb kokku 89 huviringi ning koos käib ligi 1000 last ja noort. Uues majas on õpilaste annet arendamiseks nüüdsest ka veelgi rohkem võimalusi. Vana maja ei vastanud enam huvikooli vajadustele ja oli suures osas ka amortiseerunud, mis tõttu see lammutati. Selle asemel ehitati uus tänapäeva standarditele vastav hoone, kus õpi- ja töötingimused on hüppeliselt paranenud. Me näeme seda, et õpilasi aina tuleb juurde ja meie vanad hästi populaarsed klassikalised ringid täituvad väga kiiresti. Samas me avame uusi ringe ja LTT valdkond, see on loodus, teadus ja tehnoloogia valdkond, mis on riigis eelisarendatud. Me avame ka selliseid uusi ringe, näiteks maastiku disain tere tulemast, malering, graafiline disain, tehnikaring, elektroonika ja programmeerimine, kus töötavad ja mida juhendavad väga pühendunud õpetajad ja oma ala spetsialistid. Alanud ja järgnevatel õppeaastatel pöörab Tallinn jätkuvalt suurt tähelepanu õpikeskkonna parendamisele nii koolides kui ka huvikoolides. Ehitamisel või projekteerimisel on veel 10 õppehoonet. Hetke seisuga on prioriteedis just nimelt lasteaiad ja ka uued lasteaiad, sest et laste arv on ikkagi kasvutrendis ja teatud piirkondades me näeme seda, et me lähiaastate jooksul peame rajama uued koolieelsed lasteasutused. Ja kindlasti siin on mängus ka selline oluline faktor nagu nende objektide hind ja ka ehitamise kiirus, et paraku kõikide objektide puhul ei saa öelda, et me oleme väga graafikus. No näiteks siin uuele hanke katsele läheb Kristiine lasteaed, sest et esimese hankega ei suutnud me siis teenuse pakkujat valida.
Tallinna kaasamiskeskuses said huvilised kogeda, kuidas muutub nende enesetunne, kui ühtäkki tekib linnaruumi rohkelt rohelust. Seda võimaldas virtuaalreaalsuse tehnoloogia, mida plaanitakse tulevikus rakendada selleks, et elanikud saaksid erinevaid linna planeeritavaid muutusi vaadelda ja hinnata juba enne teostust. Milline tunne on olla sellises linnas, kus on pea iga vaba ruutmeeter täidetud rohelusega? Kasutasin võimalust ja käisin seda ise Tallinna kaasamiskeskuses virtuaalreaalsuse abil kogemas. Prillide ja sensoritega töötav tehnoloogia viis mind hoopiski aga ühte halli kivilinna, kus olles tekis soov sealt pigem lahkuda. Aga miski pärast ma kõnin nii aeglaselt. Aapi! Oo! Nii ilus! See on virtuaalkoopia ühest Norra väikelinnast, kuhu on lisatud juurde palju loodusel omaseid elemente. Teised huvilised, kes seal virtuaalreaalsus abil ringi jalutasid, kirjeldasid enda kogemusi valdavalt kahel erineval moel. Some people feel like they're actually out in nature when they experience this virtual experience. Other people feel a little bit more distant because it is a virtual experience and not a real representation of nature, but it's quite close. Kindlasti meil ei ole eesmärk seda, et inimesed peaksid ennast tuppa lukustama ja mitte õue minema, vaid pigem just vastupidine, et näidata neid kontraste oma vahel ja suunata inimesi kõikidele Tallinna rohealade juurde. Õige varsti on linna kaasamiskeskusel plaan sama tehnoloogia abil viia linnaelanike jalutama ka tuleviku Tallinnasse, et huvilised saaksid erinevaid linna planeeritavaid muutusi kogeda ja hinnata juba enne, kui neid on hakatud teostama. Tallinna raekojas said täna nimetunnistused vastsed pealinlased. Teiste seas õnnitleti ka erakordset perekonda, kus tänavu lastekaitsepäeval tulid ilmale nelikud. Juba aastaid tervitatakse Tallinnas pisikesi ilmakodanike raekojas pidulikul vastuvõtul. Täna sai oma nimetunnistusel 53 beebit. Ühte perre tuli korraga lausa 4 tunnistust, kuna Irinale ja Grigorile sündisid tänavu 1. juunil nelikud. Te olete kangelas, ema. Palju õnne. Aitäh. Kus te üldse magada saate selle 4 lapsega? No, kuidas kunagi. Et üks nii ja teine naa. Näiteks täna oli abikaasa nendega terve, et mina saaksin natukene puhata. Et no. Aga muidu jah, tegemist on kogu aeg 24 aas. Elu pisikestega on vanematele rõõm, aga tihti tähendab see ka magamat ööd ja kurnatust. Et milline näeb välja argipäev peres, kus samaaegselt on emme vajajaid 4. Ja kuidas te valiku teete, kui 4 last korraga karjub ja nutab ja nõuab? Mis te siis teete? Võtame see, kes karjub rohkem ja kõvamine. Ja öösel toidate järjest 4 tükki ära? Ja öösel. No võib ka juhtuda, et üks poiss näiteks meil niimoodi, et ta võib magada terve ja ta ei taha eriti siia, võibolla korra sööb. Aga teised, no üks on olemas meil niisugune virise ja see karjub kogu aeg nutab. Linn tagab Irinale ja Grigorile lapsehoide päevastel aegadel, et kindlasti vajaks pere abiga õhtuti ja öösiti. Meil on linna pool on antud lapsehoidja, ta käib päevati, ja siis, aga kahjuks õhtust inimest me veel ei leidnud, et kes saaks õhtul. Et kõik lapsehoidjad on nõus ainult päeval käia. Selle sajandi jooksul on Eesti silmavalgust näinud juba 2 nelikute paari. See on suur looduse ime. Näiteks kolmikuid viimase aasta jooksul Eestis sündinud ei olegi. Nüüd vaatame üle lähipäevade ilma, kas ja kui kaua suvi veel kestab. Eeloleval ööl pilvisus tiheneb ja võib tekkida udu. Sooja on 14-16 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm. Sajab hoovihma, on äikest ja sadu võib olla tugev. Õhusooja on 19-21 kraadi. Neljapäeva öösel on pilvesilm, sajab vihma, on äikesoht ja sadu on ajuti tugev. Sooja on 12-13 kraadi. Päeval pilvisus hõreneb ja ilm püsib sajuta. Õhutemperatuur on 15-16 kraadi. Ööl vastu reedet on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 7-9 kraadi. Reede päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhusooja on 15-16 kraadi. Tänased uudised olid teie ees. Kõik lood on järelvaadatavad veebis aadressil pealinn.ee. Kohtume taas homme nagu ikka kell 18:15. Ilusat õhtu jätku!